Di'ak maluk sira, benvindu mai Casa de Produção Audiovisual. Ohin hamutuk ho ha'u Rui Mokandala, hakarak pasa tempu ida-ne'e ho maluk sira, uma semana depois de viajen Papa Francisco mai Timor, ne'e. Prezensa ema na'in-rua iha Casa de Produção Audiovisual ohin loron nian, hakarak fahe mai ita kona-ba mensajen sira, hanoin di'ak sira, ou esperiénsia pesoais, ou interpretasaun sira ne'ebé mak Papa Francisco durante ninia vizita fahe ona mai ita. I nune'e ohin marka iha Casa de Produção Audiovisual, maun Rui Lourenço, Diretór Ezekutivu ADN, ne'ebé mak mós responsavel ba parte téknika, parte lojístika durante vizita Papa Francisco nian, atu asegura ita-nia peregrinu sira mai iha husi foho, husi Indonézia, mai atu mai iha Dili, atu hetan fatin ne'ebé mak di'ak, atu asesu ba prosesu ne'ebé mak di'ak mós. Iha mós iha Casa de Produção Audiovisual, Padre Joaquim Sarmento SJ, Jezuíta, ne'ebé mak mós durante Papa nia vizita, hakbesik, konsidera hanesan besik liu mós ba Papa durante tempu sira iha ne'e, i ema ida ne'ebé mak responsavel atu timoroan sira, peregrinus timoroan sira bele komprende di'ak liután saida mak Papa ko'alia mai ita. I nune'e nia durante loron tolu hanesan tradutór, hanesan interpretadór ba Papa nian mai ita ne'e. Entaun nune'e, benvindu, Amu Joaquim, maun Rui, mai iha Casa de Produção Audiovisual. Ita halo konversa ida kona-ba Papa Francisco nia vizita. Entaun, la'ós hanesan dada lia ida, dada lia ida bele. Entaun, antes atu komesa, hakarak husu de'it, maun Rui, di'ak ka lae, Amu Joaquim, di'ak ka lae, ho prosesu vizita Papa Francisco nian, dezolasaun sira ne'ebé mak maun Rui iha, konsolasaun sira ne'ebé maun Rui iha, Amu Joaquim mós hanesan, i imi-nia haree ba vizita Papa nian ida-ne'e iha esperiénsia pesoál nian halo sá ba? Entaun di'ak maluk sira hotu-hotu ne'ebé mak akompaña programa Murak husi CPA. Boa tarde ba ita hotu-hotu. Ba ha'u hanesan ema sarani, wainhira, ya, ema sarani no mós eis-jezuíta, jezuíta sira-nia oan. Ha'u primeiru orgullu, haksolok tebes tanba hetan konfiansa husi governu atuál hodi responsavel ba preparasaun infraestrutura hotu-hotu ne'ebé mak ligadu ho vizita Sua Santidade Papa nian mai rai doben Timor Lorosa'e. Ne'e duni ha'u mak nu'udar jestór de projetu ba projetu hotu-hotu, hahú husi altár, ita-nia katedrál, aeroportu, Madre Alma ninia fatin, CCD, no sira seluk tan, ne'ebé maka tan, liuliu fatin ba simu peregrinu sira hotu-hotu, ne'ebé maka ligadu projetu sira hotu-hotu, ne'ebé maka ligadu diretamente ho Sua Santidade Papa nia vizita, no mós indiretamente ho Sua Santidade Papa nia vizita. Ba ha'u, haksolok, tanba ha'u hetan konfiansa ida-ne'e. Ida-ne'e mós nu'udar grasa ida ba ha'u. Tanba iha inísiu, wainhira ha'u simu responsabilidade ida-ne'e, liuliu atu harii altár, ha'u la hatene saida mak ha'u atu halo. Entaun, ha'u halo ha'u-nia novena ki'ikoan ida. I depois de terseiru dia, ha'u-nia enjeñeiru arkitetu mai ho hanoin ida. Nia dehan oinsá, diretór, se ita foti Praça do Vaticano. Entaun, ha'u dehan fó mai ha'u haree took. I kuandu ha'u haree, ha'u dehan loos ona. Prasa Vatikanu mak sai hanesan monumentu ida para ita selebra vizita ida-ne'e. I depois enkuadra ho dezeñus, altár no sakristia ne'ebé maka Vatikanu rasik mak fó. Entaun, iha ne'ebá sai tiha ona konstrusaun ida integradu. Ba ha'u haksolok tebetebes tanba bele halibur pensamentu teolójiku, tuir ha'u-nia komprensaun simples, tanba iha ne'ebá iha krús ida, mas i depois iha liñas diagonais rua ne'ebé mak kruza tiha krús ne'e. Entaun, mai iha ha'u-nia hanoin katak ida-ne'e é símbolu da interpretasaun hanorin igreja nian kona-ba fiar. Kona-ba fiar no ita-nia moris ne'ebé maka sentralizadu iha Kristu. Ne'ebé ha'u tau liafuan simples, ha'u dehan Kristu-sentris. Ne'e hela ba amu sira mak tenke aban-bainrua bá fali fatin ne'ebá, hodi esplika ba ita-nia sarani sira vida be sentralizada iha Kristu ne'e oinsá. I depois, vida sentralizada iha Kristu, nia tenke reprezentasaun ida ne'ebé mak nasaun tomak, estadu tomak. Entaun nia rohan-rohan ne'e ha'u hatuur kai-bauk ho babadok. Maibé ne'ebá reprezenta órgãos do Estadu ida. Para ita hotu-hotu iha hotu laran. Katak ita ukun ne'ebé maka sentralizadu iha ita-nia fiar. Virtudes be ita-nia fiar ne'e lori ita ba lidera nasaun ne'e, serví ita-nia nasaun. Mas na altura kuandu halo buat ne'e, ami la iha hanoin ida ke tema ne'e, ne'ebé tanba buat hotu-hotu sei segredu hela. I depois halo tiha atu aprezentasaun, ha'u-nia ministru vise-koordenadór lori ba hato'o ba primeiru-ministru. Primeiru-ministru só kontente ida-ne'e. Asina hotu kedas, asina buat hotu-hotu, dokumentu hotu-hotu asina. Ne'e hatuur nia kontente tebetebes ho ida-ne'e. I ami mós hetan oportunidade halo aprezentasaun ba Núnsiu Apostóliku. Ida-ne'e mós momentu ne'ebé mak furak tebetebes ne'e. Tanba ha'u hatene portugés uitoan, ha'u hatene inglés uitoan, mas ha'u-nia tékniku sira balu la hatene portugés. La toman halo aprezentasaun ho inglés mós. Mas i depois sira kuandu haruka halo aprezentasoens téknikas, agora amu Núnsiu dehan hanesan ne'e, se imi ko'alia Tetun, ha'u bá ona. Entaun ami hotu-hotu ko'alia, esforsu ko'alia portugés hotu de'it. Entaun ko'alia portugés kontente, só kontente halo hamnasa buat hotu-hotu. I ikus mai, haree duni altár ida ne'ebé maka furak tebetebes. Simboliza, dehan bele ligadu tebetebes ho tema. Ne'ebé, altár ne'e inkulturasaun ida ne'e, iha parte fiar nian mós iha ne'ebá, i parte kultura nian parte kultura nian mós iha ne'ebá, símbolu, buat lubuk ida. Husi kontestu bíbliku, furak liután. Tanba sá, Kristu hahú nia pregasaun, as primeiras vindas dos missionários, ne'e iha ró. A primeira chamada dos apóstolos para sai pescadores be ema nian ne'e, ne'e halo iha ró, halo iha ró leten. O konvite. Ne'ebé ita haree katak altár ne'e hatuur iha tasi ninin. Hatuur mós iha foho ida ninia kuaze atu dehan atu iha foho ninia rohan, ninia lolon ida. A Sermão da Montanha. Ne'ebé mak ita, dala ruma ita ba ita-nia kontemplasaun, ita-nia meditasaun, ko'alia ba bem-aventurados do Senhor. I buat ne'e furak tebetebes, ne'ebé hanoin em kontestu bíbliku, no mós misaun, vokasaun be nasaun nian ne'e, i furak tebetebes. I ha'u konsolasaun ne'e kompleta, wainhira ba ha'u sente arrepius, ha'u sente kontente ida, haksolok ida ruma, ha'u tuur-tuur ha'u sei arrepius, ne'e? Ha'u sei sente kuandu a primeira liafuan ne'ebé mak Santu Padre foti iha omilia altár ne'ebá ne'e, husi profeta Isaías, Ha'u hanoin orsida amu bele esplika. Mas ba ha'u, ida-ne'ebé ha'u sente dehan hanesan ne'e loos. Mensajen Natál ne'ebé mak hato'o dehan Mane Maksoin mai moris ona, mensajen ne'e hato'o ita simu primeiru ne'e husi misionáriu sira. Ida-ne'ebá mak grasa, grasa boot ida tebetebes ba povu ida-ne'e. Ba povu ida-ne'e hodi moris sarani, maibé mós ba povu ida-ne'e hanesan nasaun. Povu ida-ne'e hanesan nasaun hodi identifika nia an dehan nia ketak, nia oin seluk. Iha ema pensamentu boboot sira-ne'e, be dehan hanesan baze de nasionalizmu be povu ida-ne'e nian. Para depois nia identifika katak nia kulturalmente, nia la hanesan ho povu ida seluk. Ida-ne'e ba ha'u, epá, ha'u dehan buat ida-ne'e halo ha'u. To'o agora ne'e, saida mak ha'u sente hanesan kontente, haksolok tebetebes, mós Papa ida-ne'e. Ha'u iha ha'u-nia hanoin wainhira halo iha ha'u-nia preparasaun sira hotu-hotu, ha'u sempre hanoin, nusá mak Papa ida-ne'e ne'e koñesidu tebetebes, ne'e? Nusá mak Papa ida-ne'e ne'e hanesan terkenal tebetebes. Saida mak ho nia? Ya, karizma. Saida mak ho nia? Oh, ha'u haree, ha'u bá haree fila fali YouTube wainhira nia sa'e Papa pela primeira vez. Iha ne'ebá nia hahú liafuan boa tarde ba hotu-hotu. Boa tarde hotu ba hotu-hotu, nia dehan molok ha'u atu haraik bensaun ba imi hanesan Papa, susesór Pedro nian, ha'u hakarak husu uluk bensaun no orasaun husi imi. I iha nia enkontru ne'e, husu nafatin buat ida-ne'e. I formalmente, liafuan be liturjia Igreja Katólika Romana ne'e la'ós para atu hatete buat ida-ne'e. I Papa ida-ne'e sobu tiha ida-ne'e. Ne'ebé iha ema matenek sira-ne'e, ema dehan nia konkista de kredibilidade kulturál. Nia sobu tiha be separasaun, rekoñesimentu hanesan entidade ida ke aas tebetebes, boot tebetebes, ho bibi-atan, servidór. I ho ida-ne'e maka ema sempre bolu dehan Francis Impact. Ho nia liafuan sira simples ne'e. Ne'ebé ha'u wainhira amu iha altár leten kuandu halo tradusoens, liafuan barbarak ke furak tebetebes para ita atu bele dezenvolve. Ida-ne'e maka hanesan kria be konsolasaun ida ke furak tebetebes ba ita hotu-hotu, ba povu ida-ne'e. Ita sente dehan nia kuandu bá tiha, fó ksolok ida. I liafuan sira-ne'e mai beibeik, mai beibeik ita. I espera katak ho CPA ninia kontribuisoens, ita bele dezenvolve liafuan sira-ne'e halo badak-badak, badak-badak, hodi furak-furak, husu amu sira-nia apoiu, sira-nia ajuda para halo kle'an liután. Hodi ha'u nune'e fahe. Tanba vizita de grasa ne'e tenke iha kontinuasaun, tenke iha realidade, tenke lori duni impaktu transformativu ida ba povu ida-ne'e. Ya, ha'u hakarak ba sarani sira. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Hakarak husu mós amu be durante Papa ne'e amu mós pasa tempu besik Papa iha atividades komún sira ne'ebé mak Papa hala'o ne'e. Ksolok saida ida? Solok sá mak amu-nia konsolasaun sira. I mós amu-nia buat saida mak xoke loos amu kona-ba Papa Francisco nia pesoál ne'e. I buat ruma ne'ebé mak beyond amu-nia expectation ho Papa nia vizita ne'e. Maun Rui ohin ko'alia barak loos kona-ba ida-ne'e, Papa nia impresaun pesoál ida kona-ba ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hakarak pasa perguntas ne'e hanesan mós ba amu mós. Obrigadu barak. Ha'u hanoin, ha'u haree vídeo barak-barak iha média sosiál. Ema barak bele hanoin katak ha'u-nia konsolasaun boot liu maka hanesan esperiénsia pesoál hamutuk ho Santu Padre, katak han hamutuk meza ida, la'o iha kareta ida, interpreta nia liafuan sira. Ke loos duni, ne'e ba ha'u mós priviléjiu boot ida, konsolasaun boot ida. Maibé ha'u hanoin buat ne'ebé halo ha'u haksolok liu katak nia finalmente mai Timor. Finalmente mai vizita duni ita-nia rain. Ita iha pontu ida ne'ebé tuir ha'u-nia hanoin presiza loos nia vizita. La'ós dehan nia vizita ne'e buat májiku ida ne'ebé halo ita derrepente santu santa matak tiha de'it, la iha. Mas ne'e kan buat prosesu boot ida. Hosi ita-nia parte mós iha preparasaun naruk, la'ós de'it buat sira ne'ebé maun Rui halo. Quer dizer, preparasaun tékniku sira, mas iha retirus, iha reflesoens, iha prepara ita-nia an atu sai rai-metan di'ak ba fini ne'ebé nia atu kuda, iha, quer dizer, preparasaun sira-ne'e hotu ba ita hanesan retiru nasionál ida. I depois Santu Padre mós nia liafuan sira-ne'e la'ós tutur mai ba tuur hakerek, nia kan pastór ida. Pastór ne'e hanesan Jesus dehan ne'e, pastór, bibi-atan di'ak ne'e koñese nia bibi-oan sira. Bibi-oan sira koñese nia. Tanba ne'e, liafuan sira-ne'e la'ós tutur mai mosu mai. Tinan-tinan, amu bispu sira bá halo vizita, halo relatóriu, ko'alia ho nia, nia iha nunsiatura iha ne'e, nia iha asesu ba informasaun atu hatene ita-nia istória, ita-nia kultura, ita-nia dezafius. Ne'e ita sente para, ei, ema balu dehan, "Ei, Santu Padre hatene to'o Kaibauk, Belak." Klaru ke nia hatene, quer dizer, nia pastór ida, no nia presiza hatene atu fó liafuan ne'ebé ita presiza liu iha tempu ida-ne'e. No ida-ne'e mak halo ha'u haksolok. Ha'u haksolok, ha'u mós hakfodak. Liafuan primeiru Santu Padre dehan ba Señór Prezidente da Repúblika, enkontru xefes de Estadu, i Prezidente da Repúblika, é ke nia hanesan entuziazmu ida-ne'e boot loos, hanesan nia nunka haree fatin seluk. Be ha'u mós hakfodak ne'e. Ne'e hanesan ita halai kareta ne'e atu xoke sala-sala ema dala barak. No ema mesak la iha ema oin-sin, pois ema povu ida ne'ebé hanesan nia deskreve di'ak loos, povu ida joven, nakonu ho vida, nakonu ho esperansa, no alegre, ne'ebé hanesan han malu loos ho personalidade Santu Padre nian, tanba nia ema ida simples, alegre, sempre pozitivu, no ida-ne'e nia hanesan sintoniza an ba di'ak loos ho. Se nia dehan katak nia fuan monu, jatuh cinta ka enamoradu ho Timor-Leste, ne'e ita la hakfodak ida, ha'u hanoin katak nia iha. Hanoin buat hirak-ne'e mak halo ha'u, hanesan ha'u-nia konsolasaun boot liu maka ne'e. Konsolasaun, ao mesmo tempo, esperansa boot, katak hanesan ohin maun Rui dehan ne'e, hanesan festa hotu ona. Agora ne'e toka ba ita atu servisu, toka ba ita atu halo mensajen sira-ne'e sai hanesan projetu de vida, Santu Padre, ema iha wainhira omilia ne'e dehan ita presiza halo an sai ki'ik, sai hanesan kosok oan foin moris, ne'e dehan presiza review fali ita-nia prioridade sira, haree fali ita-nia desizaun sira, ne'e la'ós de'it ba parte hotu-hotu, atu halo ita-nia, hanesan la'o tuir tema ne'ebé amu bispu sira hili ba ita ne'e, atu halo ita-nia prinsípiu sira, ita-nia desizaun sira, ne'e iha konformidade ho evanjellu. Ida-ne'e maka ha'u hanoin ida-ne'e mak halo ha'u haksolok liu fali duké tanba nia Papa Jezuita ka, ou tanba ha'u hetan priviléjiu ida-ne'e ka, ne'e hotu buat sekundáriu. Buat ne'ebé prinsipál realmente katak vizita ne'e, very timingly, you know. Timor presiza loos. Hanoin katak maun-alin sira lee karik ha'u hakerek iha jornál antes ne'e, iha Facebook mós iha katak se uluk Papa João Paulo II mai ita sei iha dadur laran hela, tanba ne'e nia vizita ne'e importante. Ita-nia mai ohin loron ne'e, ne'e mós, ita mós sebenarnya dadur laran hela. Dadur ba vísius oioin, dadur, quer dizer, presiza loos. Ita bele elabora ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u-nia pergunta tuirmai ne'e, bazikamente ida-ne'e loos, ne'e? Be, tanba sá mak vizita Papa Francisco nian ida-ne'e ne'e importante mai Timor, ne'e? Mai Timor quer dizer ba Estadu, ba governu, ba ita-nia Igreja Katólika, ba ita-nia sarani sira, ba sosiedade sira, ba entidade hotu-hotu iha Timor. Tanba sá mak be ninia vizita ida-ne'e importante mai ita, ne'e? Ha'u hanoin maun Rui ou amu Seret bele komesa. Amu ko'alia. Maun Rui mak uluk ka, nia mak halo altár ne'e. Nia mak halo bero. Prontu, ba ha'u, vizita ida-ne'e, ha'u só haree tuir perspetiva ha'u-nian pesoál, no mós ba hanesan husi perspetiva governu nian ka Estadu nian. Estadu ne'e iha hanoin ida, hanesan ohin amu hatete katak iha primeira vizita, iha dalan bibi-atan ida ne'ebé mak mai hasoru nia bibi sira iha momentu ne'ebé mak susar. Ita alkansa tiha ona ita-nia liberdade. Mas segunda vizita ne'e liberdade ida-ne'e atu uza halo nu'usá. Entaun iha ne'e, iha segunda vizita ne'e maka iha perspetiva hanesan amu bispu nia diskursu de agradesimentu hatete iha hatuur iha perspetiva konstrusaun do Estadu no nasaun. Agora, atu konstrui Estadu presiza virtudes ne'ebé mak didi'ak, hahalok ne'ebé mak di'ak no loloos. Ita atu dehan loloos karik, ita hotu-hotu, tanba ne'e mak ita hotu-hotu presiza tantu kreda no mós Estadu ida-ne'e presiza tebetebes. Hanesan ita ba governasaun presiza atu promove justisa, domin ba povu ida-ne'e. Mensajen forte ne'ebé maka Santu Padre hato'o hela katak importante, amu mak tradús, ami hotu-hotu kontente, ami hotu-hotu haksolok rona liafuan ida-ne'e. Buat ne'ebé maka importante liu, ka folin liu ba rai ida-ne'e mak povu ida-ne'e. Entaun, se nia importante ba rai ida-ne'e, ita hotu-hotu tenke husi Estadu, tenke oinsá maka atu serví didi'ak povu ida-ne'e. Hamutuk ho povu ida-ne'e, hanesan Sua Santidade Papa hato'o tiha ona, katak oinsá mak ita atu bele lori prosperidade. Se lori prosperidade ba povu ida-ne'e atu moris di'ak, ita tenke ukun mós halo didi'ak, tau povu ninia moris ne'e sai hanesan objetivu ka alvu de servisu, alvu de ita ninia, dehan bapa nia liafuan dehan pelayanan, ne'e. Alvu de ita ninia servisu sira, atu ita-nia esforsu sira hotu-hotu. I ba joven sira mós hanesan. Oinsá maka atu bele hahú haree katak virtudes ne'ebé mak Kristu hanorin hela, tau hela, ne'e dalan ne'ebé maka ksolok ninian. Atu hakarak atu promove pás, ne'e tenke respeitu moris ne'e, respeitu malu, respeitu moris, vida ne'ebé maka Santu Padre hatete ba ita ne'e dom divina, Na'i Maromak grasa Maromak ninian, ne'ebé maka ita la iha kbiit atu hasai. Ita labele hamriik tan oho malu, ou moris ho mentalidade ne'ebé mak kruél, la iha sentimentu de kompaixaun. Ne'e duni, hahalok sira ne'ebé mak dala ruma ita halo ka hatudu, ne'e, ita presiza atu hahú, atu halo reflesaun, halo didi'ak. No mós mai ami sira, hanesan ohin amu dehan ita iha kadeia ida ba krize ne'ebé mak ita enfrenta, krize be kazamentu, família, relações sexuais ne'ebé maka livre. Uluk ita-nia inan-aman nia tempu, ita haree sakramentu matrimóniu ne'e hanesan aspetu, ne'e sakramentu ne'ebé buat ne'e sagradu tebetebes. Mas agora ita iha nivel ida oin seluk ona. Ita iha nivel ida haree sakramentus ida-ne'e ne'e hanesan estétiku. Relações sexual não é uma relação sagrada, mas é uma, agora ne'e relações estéticas, ha'u haree nia furak, nia bonita, ha'u apresia, ha'u saida. Entaun, ida-ne'e krize ba ita hotu, ba ami sira hanesan leigu sira, ne'ebé mak ami rasik enfrenta iha ami-nia moris. La presiza atu hatudu ba ema dook, hatudu ba ami-nia an rasik. Entaun, situasaun sira hanesan ne'e, ne'e duni ita presiza tebetebes duni vizita ida-ne'e, iha, atu nune'e bele, naran sá, atu bele lori fila fali ita, kontempla fila fali Na'i Maromak ninia laran-luak, Na'i Maromak ninia domin, vida ne'e hanesan grasa ida. I ha'u gosta tebetebes espresaun, komu la naran sá, ha'u tenke haree tau iha ókulu mak haree, Sua Santidade Papa nia liafuan ida-ne'e mós furak tebetebes, ne'e? Hahú ohin ba oin renovadu impulsu na evanjelizasaun. Ida-ne'e, ne'ebé mak nia refere ba perfume, ne'ebé mak nia kontempla kle'an tebetebes. Husi kedas aspetu lubuk ida, o perfume da reconciliação, de paz depois de funu naruk. Ida-ne'e sai hanesan ha'u-nia reflesaun ne'ebé mak ha'u lori lekuleku, ha'u tenta atu ko'alia iha perspetiva oioin wainhira ha'u bá iha televizaun. Kuandu mundu Europa tama iha funu Primeira e Segunda Guerra Mundial, ema barak mate. Papa lubuk ida, to'o Papa João 23, Papa Leo se la sala, to'o João 23, hasai ensíklika lubuk ida kona-ba pás, rekonsiliasaun, dignidade umana. I konsege transforma mundu europeu. Ema mate milhões de milhões. Ema la'ós mate uitoan. I kuandu mate sira hanesan ne'e, funu naruk sira hanesan ne'e, susar atu halo bele dame. Susar bele atu la'o fila fali. Mas Europa halo transformasaun imediata ida, depois bele sira dezenvolve sira-nia rain. I ha'u mós bá lee iha relatóriu USAID. Amerikanu sira depois de funu ne'e sira hahú dezenvolve ona USAID. Apoius ne'ebé mak sira fó ba Áfrika no Europa, Europa fó rezultadu, impaktu ke pozitivu tebetebes. Mas Áfrika susar, sempre falla. I depois, nia resposta saida iha relatóriu ne'e? Iha relatóriu ne'e tanba sá? Tanba a Igreja Católica. Identidade cristã ne'e maka forma sosiedade europeia, bele hamriik fila fali depois de funu ne'ebé mak naruk. I ha'u haksolok tebetebes Santu Padre mai ko'alia buat ida-ne'e ba ita. Ne'ebé nia dehan perfume ne'e, ida-ne'e ita bele dehan ne'e hanesan rikeza, rikusoin boot ida ne'ebé maka povu ne'e iha. Agora, ita iha tiha ona, ita uza, ita bele fó perdaun, ita bele iha espíritu de kompaixaun, ita ho nune'e ita bele dezenvolve rekonsiliasaun ida ne'ebé mak loos. Só hanesan ne'e mak ita bele hafoin dehan bele lori Timor ne'e ba oin. Ida-ne'e maka ba ha'u ne'e buat boot ida ne'ebé maka Santu Padre husik hela ba ita, husik hela ba nasaun ida-ne'e. Agora, hela ba ita hotu-hotu. Ne'e duni husi ami-nian maka ne'e. Ami tenta para, i mensajen furak ida, promove justisa ne'e responsabilidade sé, la'ós igreja nian de'it, ami-nian hotu. Hanesan sarani, evita korrupsaun. Ne'ebé maka sei lori susar ba povu ne'e nia moris. Ne'e ami ko'alia loloos iha pensamentu ida ohin ha'u dehan impulsu renovadu na evanjelizasaun. Buat boot tebes. Ne'ebé ha'u hanoin ba oin, ita hotu-hotu tenke servisu hamutuk, Santu Padre husik hela buat di'ak ida. Hanoin liga ho buat ne'ebé mak Maun Rui ohin dehan, oinsá valores kristã reestrutura fali ou harii fali Europa depois da funu ne'e. Liga ho ida-ne'e, no ita haree took ho Papa, deskulpa, Papa nia vizita ida-ne'e, ne'e. Papa Francisco mai ne'e é segunda vez um Papa mai Timor, ne'e. Entaun mai iha situasaun ne'ebé mak la hanesan, mai iha kontestu ne'ebé mak la hanesan, ne'e. Entaun Papa Francisco ida-ne'e, Papa Francisco nia vizita ne'e husi amu nia haree took, ne'e. Importante ba ita liuliu hanesan mai ba sarani Timor, ne'e. Ba ita-nia fiar katólika. Ita bele harii ita-nia nasaun ida-ne'e ho Papa nia vizita ne'e liuhusi valores kristã sira ida hanesan ne'ebé, ne'e. Hanoin ha'u partilla buat sira ne'ebé ohin Maun Rui dehan ona, kona-ba importánsia Santu Padre nia vizita ba ita-nia rain. Agora, ezemplu, hamriik fila fali, Santu Padre mós louva ita, dehan imi bele hamriik fila fali. Nia dehan ita ne'e sábiu tanba terus, you know? Sábiu liuhusi tinan barak terus nian halo ita sai povu ne'ebé forte no sábiu, no ida-ne'e, só ke nia sei presiza dezenvolve liután. Ha'u hanoin ezemplu resente liu fali ne'e maka Ruanda, entaun Ruanda ne'e funu naruk, han malu ida mate, ita haree filme lubuk ida ne'ebé haktuir atrosidades iha ne'ebá, maibé agora oin seluk loos, nakfilak, sai iha progresu ida boot, no sai destinu ba ema barak atu bá, no goza progresu, pás, buat prosperidade, ne'e ezemplu resente ita. Ba ha'u importánsia Santu Padre nia vizita ne'e, hanesan buat ruma ita dehan ona ohin, nia ne'e hanesan buat ida integradu loos, you know? Agora, atu halo sínteze kona-ba Timor nia nesesidade, saida mak povu presiza, saida mak ita tenke fokus ita-nia asaun sira, saida. Ne'e governu mós halo, igreja mós halo. Entaun, igreja mós, kada dioseze iha nia hanesan planu estratéjiku ba Estadu nian mós iha, igreja nian mós iha. Mas Amu Papa nia vizita halo buat rua ne'e hasoru malu. Halo buat ne'ebé esforsu sira ne'ebé Estadu halo, ne'e no fim é esforsu sira ne'ebé igreja halo. Nia hanesan hetan nia baze espirituál ida, ne'e la'ós buat povu ida nian, buat Estadu ida nian, ne'e é o reino de Deus, reino de justiça, de paz, de amor, de verdade. Ne'e hanesan buat rua ne'e hasoru malu, nia hanesan lia bolu ida, Ne'ebé la'ós bolu de'it igreja, la'ós bolu de'it señór prezidente, ka governu atuál, ka saida, mas bolu hotu-hotu. Nia ko'alia ba kategoria hotu-hotu iha ita-nia rain, ba governus, ba ukun-na'in sira igreja, ba jovens, ba ita nu'udar povu sarani, ida-idak iha nia mensajen ida. Agora, ha'u la barani dehan ida ne'ebé mak importante liu ne'ebé, tanba ne'e rezultadu husi estudu, husi reflesoens ne'ebé nia halo, no karik pontu ida-ne'e importante liu ba kategoria grupu ida-ne'e, ou ne'ebá, mas ita konsidera ne'e hotu mesak importante. Atu halo ida-ne'e, tuir ha'u-nia hanoin, igreja ka hamutuk ho governu bele organiza hanesan oinsá ita liafuan hirak-ne'e ita atu halo hanesan projetu ida. Por ezemplu, halo retirus ba membrus de governu, por ezemplu, aprezenta dokumentu sira doutrina sosiál da igreja nian. Ha'u-nia mehi pesoál dezde uluk, dezde Dom Alberto Ricardo foin sai bispu iha Dili, ha'u propoin atu sempre iha aprezentasaun ba doutrina sosiál da igreja, dokumentu sira-ne'e ba membrus de governu, membrus de parlamentu, iha Dare, por ezemplu, hanesan ne'e, mas nunka. Karik kala halo dala ruma ha'u la iha koñesimentu. Jadi, iha, quer dizer, nia halo ita la'ós ona Estadu la'o ketak, igreja la'o ketak, mas nia halibur ita dehan ida-ne'e buat ne'ebé povu nia, povu ka, sira, nia be dezafiu sira-ne'e, igreja nia dezafius. Ne'e ita hotu, quer dizer, iha pontus barak loos ne'ebé nia fó no ida-ne'e, hanesan ohin ita dehan, halo à base de estudus, nia hili saida maka importante liu ohin loron ne'e atu nia foka ba. Ba joven sira, ne'e tuir ha'u-nia hanoin, diskursu no omilia sira mesak furak hotu, ida fó halo ba autoridade sira palásiu ne'e furak loos. Ba ha'u furak liu mak ida nia halo iha katedrál ne'e, ba igreja, ba ne'e hanesan haree igreja nu'udar ita hotu nu'udar perfumu evanjellu nian, perfumu Kristu nian, ohin loron ne'ebé ita iha knaar boot rua atu tau matan, atu rai didi'ak no atu espande ida-ne'e ba ema seluk, atu rega mina-morin ba ema seluk. Mas iha CCD, Santu Padre ko'alia valór tolu ne'ebé nia la elabora barak tanba ne'e enkontru ida ne'ebé nia barak liu diálogu de'it ko'alia ho joven sira, nia pratikamente nia husik tiha testu ne'e. Enkuantu valór tolu ne'e, mas iha testu sira iha hotu. Jadi ita iha asesu ohin loron, ko'alia kona-ba virtude boot tolu ne'ebé nia konsidera importante loos, ne'e mak liberdade, kompromisu no fraternidade. No ida-ne'e ita horisehik rona ona, Amu Bispu sira, Konferénsia Episkopál hato'o ona nota de agradesimentu ne'e, halo mós rezumu badak ida kona-ba intervensaun sira Santu Padre nian. No ida-ne'e, ha'u hanoin ita labele zoom in foti ida-ne'e mak importante liu, ne'ebá mak importante liu, kada aspetu, kada nivel, ita di'ak atu hanesan governu no na'i-ulun sira, igreja no Estadu nian bele haree took oinsá para ita bele halo ida-ne'e tama iha ita-nia planu estratéjiku sira hotu, igreja no Estadu nian. Ida tan agora ha'u husu kona-ba tema husi Papa nia vizita ne'e, que a vossa fé seja a vossa cultura, ne'e? Ita barak mak interpreta, oh, kultura, entaun, ema nia hanoin ne'e halai liu ba prátika sira Timor nian, ba ida-ne'e, ne'ebé, ohin amu toka uitoan kona-ba ne'e, agora amu komesa ida-ne'e, ita bele komprende ida-ne'e ho saida ne'e? Ou husi amu nia haree buat ne'ebé mak ita nu'udar, ami nu'udar sarani sira presiza aplika ida-ne'e iha nia vida hanesan ne'ebé. Que a vossa fé seja a vossa cultura. Ha'u hanoin, durante vizita ne'e, dala tolu karik hanesan ne'e. Hanoin iha diskursu ba autoridades, iha diskursu ba, khusus ke konversa ho maun-alin jezuíta sira, i depois iha ba joven sira, nia sempre repete liafuan ida dehan, a fé deve ser inculturada e a cultura deve ser evangelizada. Ne'e buat rua ne'e, diálogu ida-ne'e, fé ho kultura ne'e, nia repete hela de'it. No ha'u hanoin ida-ne'e la'ós buat foun ida tanba se Amu Bispu sira hili ida-ne'e, ne'e kan la'ós liafuan Amu Bispu nian. Ne'e kan liafuan Santu Padre nian fó ba Amu Bispu sira uluk wainhira bá vizita ne'e mak hodi. Agora ita Timor, hanesan ha'u hakerek uluk ne'e, ita ladún distinge be, hanesan iha bahasa karik distinge kebudayaan dan kesenian, no? Ita-nia ne'e ema tau tais, oh, hatais kultura. Ema dansa vídeo ne'e tuan, oh, dansa kultura. Ne'e hotu la'ós kultura, ne'e arte. É forma ida de'it atu esprime kultura. Kultura é um conjunto de valores ne'ebé anima, ne'ebé karakteriza, ne'ebé dirije povu ida nia hanoin, nia hahalok, nia modo de agir, modo de pensar. Ne'ebé ha'u pesoalmente interpreta dehan, se ita hakarak, hanesan atu habadak ne'e, se ita-nia fé sai ita-nia kultura ne'e katak valores sira evanjellu nian, ne'e sai duni prinsípius ba ita-nia moris loroloron. Hanesan ne'e de'it, ya. Uluk ha'u uza ezemplu ki'ik ida kona-ba perdaun. Ne'e kan valór ida, perdaun ne'e kan espresaun aas liu husi amor, you know? Ne'e katak hadomi ema ne'ebé tuir ha'u-nia hanoin la merese ida atu simu ha'u-nia domin. Ne'e perdaun. Ne'e valór boot ida evanjellu nian, mizerikórdia, ne'e. Maibé ita iha Timor, se ita rona ema dehan, "Ei, ó perdua nia ne'e, ó la mane ida, ó ta'uk-teen." Ne'e, iha laran ita konkorda hela. I loos, i loos. Tanba sá, tanba ita-nia modo de pensar ne'e seidauk evanjelizada, seidauk, hanesan evanjellu seidauk tama to'o ruin, to'o ida-ne'e. Ne'ebé, hanoin ha'u hahú hanesan ne'e karik maun Rui atu protesta buat ruma, protesta ona agora. Ha'u la protesta, ha'u konkorda, amu ko'alia. Maun Rui hakarak loos duni. Hanoin ita atu ita-nia fé sai ita-nia kultura, hanoin ita labele interpreta buat ne'e simples. Ita tenke haree katak, hanoin amu Papa mós ko'alia ba amu mak amu tradús furak loos. Ita-nia avó sira iha tinan barak. Sira moris ne'e abut. Se la sala ne'e, nia abut iha fé kristaun. Agora, tanba nia abut iha fé kristaun ne'e mak ita ninia vida loroloron ne'e mak tenke espresa loloos be evanjellu ne'e. Ha'u tuur-tuur hanoin, ha'u hanoin konkorda amu ko'alia ne'e. Sira, ita mak tenke haree ida-idak tópiku ida ne'ebé maka relevante ba ida-idak ninia knaar. Por ezemplu, ba joven sira, ne'e presiza kontempla ba bom samaritano. Ida beibeik, fila-fila, labele rona dala ida de'it to'o hotu ona. Hanesan ohin amu dehan la'ós vizita ida, imediatamente transforma ita sai santu kedas ona. Lae, ita tenke hahú beibeik no beibeik. Uluk ami iha novisiadu Companhia de Jesus, ne'e, iha liafuan ne'ebé maka furak tebetebes. Padre Felgueiras sempre uza bolu interiorizasaun. Mas ami-nian iha ne'ebá uluk uza bolu pengendapan. Oinsá maka hatún valór sira-ne'e ba ita-nia fuan, ba ita-nia laran, ba ita-nia konsiénsia sira, hodi hametin. Ida-ne'e maka hanoin, ita presiza duni. Ita presiza atu narsá. Agora ha'u-nia ezersísiu saida mak ha'u halo. Ha'u halo pesoalmente. I grasas mós ba pedidu sira-ne'e, entaun tenke haree fila fali. Maibé ha'u bolu ha'u-nia funsionáriu sira dia 20, 21, 22, bá iha Rabilau. Bá bolu Amu Venâncio, Amu Joaquim, ita-boot na'in-rua ne'e ida, bá guide ha'u-nia joven sira, futurus líderes da nação, prepara sira. Oinsá maka mensajen Sua Santidade Papa vizita ida-ne'e ne'e, nia relevánsia, nia importánsia, nia ko'alia ba sira, i saida mak sira tenke halo. Hanesan sarani, no mós hanesan futurus líderes. Ne'e preparasaun sira hanesan ne'e mak ita tenke halo. Ne'ebé ha'u-nia, ha'u halo programa ki'ikoan ida para depois halo reflesaun uluk. Ami-nia tempu kuandu iha semináriu, Amu Felgueiras ne'e, ami hotu-hotu, hanesan seminarista, ami ta'uk liu. Ami dehan ne'e jahat liu mak nia. Mas ne'e komu hanesan ita joven ne'e, ita halo ita-nia hanesan Amu Papa rasik hatete. Ita halo buat ne'e hanesan formalidade. Formalidade de'it. Ita hanoin dehan, epá, ne'e kastigu, ita halo reflesaun, ita dehan ne'e buat la di'ak ida. Mas ita to'o ikus to'o ne'e ita katuas tiha, ita halo servisu sira hotu-hotu. Ita sente dehan ita presiza de um momentu instante atu halo buat ida. Atu halo buat ida. Ita fila fali kedas ba nia, grasas ba Felgueiras kastigu ha'u ne'e. Se la karik ha'u ne'e la folin buat ida. Ha'u ne'e la iha liu kompeténsia ida. Ne'ebé, uluk Felgueiras ne'e hanesan ne'e, ó bá, ó bele haksoit bá, haksoit mai, ó rona ema nia diskursu, ó la ruma, ó fila fali, ó la komprende tan mós, nia kalan boot, nia dehan agora, ha'u hakarak tan haat, tan lima, ó entrega, molok ó bá toba, ó entrega, hotu-hotu. Tenke halo mate. Nia la kompromisu kona-ba buat ne'e. Insidente ki'ikoan ida, eventu ki'ikoan ida, ou halo falla ki'ikoan ida, ó tenke bá halo reflesaun. Entaun ne'e, i ha'u fó apoiu tebetebes saida maka Amu hatete. Amu, ha'u foti ita-boot nia livru ne'e, mós ha'u la dauk lee tan, ha'u kopia tiha. Kona-ba doutrina sosiál da igreja, ha'u ne'e Amu fó hanorin ba seminarista sira, ha'u foti livru ne'e, ha'u kopia ida di'ak loos ba ha'u, mas ha'u sei haloot hela. Mas ha'u hanoin katak, karik iha programa sira hanesan ne'e, prontu. Ha'u-nia instituisaun, ha'u mós hanoin bele sujere ba maluk sira, kolega sira seluk. Atu bele rona mós saida maka doutrina sosiál da igreja ninian. Nune'e liga ho sira-nia knaar mós hanesan sarani, ita hotu-hotu nia knaar hanesan sarani, oinsá maka atu bele la'o tuir, atu hamoris iha ita ninia moris, atu nune'e ita-nia fé ne'e sai duni ita-nia kultura. I buat ida tan ne'ebé maka molok atu entrega fila ba ita-boot. Loloos karik se ita temi dehan se ita-nia fé, ita-nia sai ita-nia kultura, ita kuandu ita haree povu ida be barak ida hanesan ne'ebá. Kristu mak halibur ita. I iha Kristu ne'e, ita ne'e maun-alin. Nia la'ós ema seluk ida la. La interese nia grupu arte marsiais ida ne'ebé, grupu ida ne'ebé, la interese nia mai husi lian ida ne'ebé, husi fatin ida ne'ebé, mas iha Na'i Maromak, wainhira ita halo sinál da krús, ida ne'ebá mak une ita, ida ne'ebá mak halibur ita. I ha'u agradese tebes, iha be satisfaction, taka diskursu be ho joven sira-ne'e, Amu Papa ko'alia kona-ba krús joven ne'e. Ne'e duni iha krús, ita hotu-hotu bele foti valór sira barak tebetebes iha ne'ebá. Jezuíta sira uluk, ha'u kuandu iha vizita Sua Santidade Papa João Paulo II, ha'u la bá. Amu rua hamutuk iha novisiadu, Amu Sikundi, ha'u imprime. Entaun, amu sira mak bá. Mas ne'e hanesan Labarik sira hela iha uma. Labarik sira hela iha uma. Ne'e, iha liafuan ida ne'ebé maka jezuíta sira sempre lori tau beibeik iha sira-nia vida tomak ne'e, bolu abnegasaun. Sinal de abnegações. Mas iha momentu ne'e ema mak obriga ita. Ita la hanesan. Mas ha'u iha fali vizita ida-ne'e, aquela konsolasaun domina tiha ha'u. Ha'u loloos iha hanesan ita-boot husu, ohin husu, iha dezolasaun ida. Tanba sá, ha'u-nia naran iha lista ba atu hasoru Sua Santidade Papa. I ha'u, pesoalmente, ha'u sente dehan ha'u soin. Ha'u soin liu ema hotu-hotu atu bá hasoru. Mas wainhira ha'u atu bá simu, ema seguransa sira odamatan dehan ó-nia naran la iha. Ha'u sai, mas sira hotu-hotu hanoin dehan ha'u hirus. La iha, haksolok ida ne'ebé mak bá simu Sua Santidade Papa. Ksolok ida be povu ida-ne'e ninia hatudu. Ksolok ida ne'ebé mak ho matan-been. Ida-ne'e halo ita dehan, ne'e la importante. Nia fó bensaun tiha ona ba ha'u. Importante duni, maibé la'ós sai hanesan objetivu finál ha'u-nian. Objetivu importante liu maka vizita ida-ne'e la'o di'ak, susesu, sarani sira kontente, haksolok. I ha'u, iha ha'u-nia preparasaun hotu-hotu, ha'u sempre, ha'u só foin toba di'ak depois daquela vizita. Mas liu ne'e ha'u sempre 3 horas madrugada ha'u dera ona. Ha'u dera ona, liafuan barak de'it, ha'u sempre iha devotu ba Sagrado Coração de Jesus. Entaun, ha'u dehan, Na'i, ha'u halo buat ne'e la perfeitu ida, Ita-Boot mak kompleta ba. Halo nia sai perfeitu. I ditu e feitu, nia sai furak loos. Nah, tanba iha kbiit ida ne'ebé mak kompleta. Ba, iha enkontru entre Papa ho relijiozu sira, katekista sira, saserdósiu sira iha katedrál. Papa fó ezemplu ida, ne'e? Enkontru Jesus ho Lázaro, ho Marta, ho Maria. Epizódiu ida ne'ebé mak nia bolu be epizódiu de tenderness and closeness, ne'e? Epizódiu de proximidade ho intimidade, ternura ho intimidade. Ko'alia ne'e mós Papa dehan ba be padre sira, saserdote sira, vida konsagrada sira, katekista sira, katak sira ne'e é chamado, é bolu atu guardar o perfume e difundir o perfume. Be, ha'u hakarak took amu elabora liután kona-ba ida-ne'e, ne'e. Molok ida-ne'e ha'u bele hatutan lai buat ne'ebé ohin maun Rui dehan. Tanba tuir ha'u-nia hanoin buat ne'ebé nia temi ohin ho liafuan bahasa uluk ita hotu iha novisiadu, hatene imi-nia novisiadu, ami novisiadu hanesan, iha fatin hanesan, ne'e uza liafuan no prátika hanesan, liafuan ho bahasa dehan pengendapan ne'e. Pengendapan ne'e hanesan ó bee merak, ó kuru tiha kopu ida, ó mai tuur nia halo hakmatek tiha. Só depois maka, la kleur ó sei haree dehan ida tahu ne'e ne'e, ida rai isin ne'e sei tun ba iha kraik, iha leten hela de'it bee. Mas ne'e tenke hakmatek. Se ó doko hanesan ne'e, nia sei kahur malu. Agora, Papa nia vizita ne'e, bom, servisu oioin, raut malu, gasta osan barak, halai bá halai mai, halo kamizola, prepara buat ne'e, haksoit bá haksoit mai, buat barak loos. Servisu barak loos, movimentus barak loos, hanoin barak loos. I depois agora, o quê? Ne'e? Liu tiha ne'e agora saida? Hanesan iha, hanesan retiru nasionál ida tuir ha'u-nia hanoin, tempu hakmatek ida. Ne'ebé ita bele halo pergunta dehan, Depois de festividade sira-ne'e hotu, rame-rame, haksoit, barullu, sa'e, balu sa'e ai, balu sa'e muru. Ne'e hotu, depois no fim, saida? Buat sira-ne'e hotu nia isin loloos iha ne'ebé? Nia mensajen loloos mak iha ne'ebé, nia lia bolu ba ita ida-idak? Tuir ha'u-nia hanoin, Papa nia mensajen sira tenke halo hanesan ohin ita dehan ne'e, matéria ba retirus, tenke halo leitura iha famílias, iha parókias, iha instituisoens relijiozas, ka edukativas, ka iha governu, ka iha ministériu ida-ne'e, ka iha ne'ebá, ka hanesan ida-ne'e ha'u louva buat ne'ebé maun Rui atu halo ho nia maluk servisu-na'in sira, iha Rabilau ka Ramelau? Rabilau. Oh, iha Rabilau. Ne'ebá ne'e, hanesan ne'e, quer dizer, ita tenke iha hanesan pergunta ida-ne'e, depois de tudo isso, o quê? Hanesan, uluk ha'u-nia kolega irmã espanhola ida liu tiha Natál ho Páskua hakerek iha nia Facebook, entendeu? Se acabaron las fiestas, podemos volver a ser los mismos ratos de siempre. Ne'e dehan, festa sira hotu ona. Agora ita bele fila fali sai lahawan sira hanesan uluk ne'e nafatin. Pois o quê? Nia la serve barak ba buat ida. Ne'ebé, ita, hanesan ne'e kan momentu grasa ida to. Momentu kairos ida, ne'ebé Na'i Maromak mai vizita ita, ita bele dehan hanesan ne'e. Ne'ebé ita presiza halo reasaun, halo reasaun. Agora, ne'e buat primeiru ha'u hakarak halo komenta buat ne'ebé maun Rui dehan. Segundu, iha, wainhira temi-temi ohin kona-ba doutrina sosiál da igreja ne'e. Ha'u hanoin diskursu sira ne'ebé públiku, Santu Padre halo, Señór Prezidente da Repúblika halo, amu bispu sira halo iha katedrál ka iha Tasitolu, saudasoens ba Santu Padre ne'e, hotu buat ne'ebé furak loos, no importante loos. Ai, iha buat ki'ik ida, ha'u hola parte iha enkontru privadu be xefes de Estadu na'in-rua dala tolu, dala rua iha aeroportu, ida iha palásiu. Ne'ebé ha'u dehan ba Señór Prezidente da Repúblika dehan, ha'u iha liur de'it tanba ita-boot atu ko'alia españól. Nia dehan, lae, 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 ita-boot tenke tama hotu, no kazu iha dúvidas ruma. Ne'ebé ha'u mós hetan priviléjiu ida-ne'e. Mas la halo buat barak tanba nia mós hatene di'ak lian. Mas iha aeroportu, molok despedida ne'e, Señór Prezidente da Repúblika dehan buat ida ne'ebé tuir ha'u-nia hanoin importante loos. Santu Padre dehan kontinua louva entuziazmu povu nia juvenis, nia juventude, nia ne'ebé alegre, nakonu esperansa, buat hirak-ne'e hotu. No Señór Prezidente da Repúblika dehan buat ida importante loos, nia dehan entuziazmu boot ne'e hatudu kona-ba hamlaha no hamrook povu Timor nian ba lideransa ida ne'ebé di'ak. That kind of leadership that Pope Francis represents, no? Lideransa ida ne'ebé hanesan nia, tanba antes ne'e iha palásiu mós sira na'in-rua ko'alia kona-ba buat barak, ko'alia kona-ba fé Timor, kona-ba situasaun iha Ázia, kona-ba kualidade lideransa, ne'e, nia dehan, Señór Prezidente dehan iha nia kritériu ka, nia kualidade sira lideransa tenke iha buat ida naran kompaixaun, por ezemplu. No ita, onestamente, tenke dehan ita iha krize lideransa ohin loron, ne'ebé ita rona iha diskursu ba autoridade sira, Santu Padre dehan presiza haree tau matan ba forma lideransa, hanesan ohin maun Rui dehan, halo ba nia grupu servisu na'in sira, ne'ebé iha ne'ebá nia dehan katak, iha kontestu ida-ne'e, doutrina sosiál da Igreja nia dokumentu sira bele serve nu'udar atu fó, hanesan atu tulun prepara, tulun prepara lideransa foun sira. Tanba Santu Padre kan foti naran Francisco ne'e ita hatene ona, nia hakarak promove loos buat ida naran simplisidade, buat ida naran fraternidade, ne'e mak hodi to'o ba dokumentu boot fraternidade umana ne'e, nia kona-ba mizerikórdia, i kona-ba pobreza. Hanoin iha Timor ne'e ita tenke promove uitoan buat ida Igreja dos Pobres ne'e. Dala ruma ita padre madre mak festa huhun. Ema foin daudauk 25 anos ne'e ha'u dehan ha'u lakohi buat ida halo festa. No, de facto la iha festa. La iha. Depois buat ki'ikoan, buat ki'ik boot, ki'ik boot, ita festa, festa. Gasta barak. No investe barak ba festa, festa sira. Igreja dos Pobres ne'e, hanoin buat boot ida Santu Padre nia papadu, no ida-ne'e, nia la temi barak iha ita-nia rain, maibé ha'u kuriozu uitoan ne'e, ha'u dehan ba imi. Santu Padre nia mensajen prinsipál iha omilia ne'e, ha'u tradús ba hanesan ha'u-nia laran mak ki'ik fali. Tanba nia ko'alia ne'e kona-ba Na'i Maromak nia forsa no nia ternura, entaun iha belak no kai-bauk no nia intervein hodi haree ba povu nia, Timor nia populasaun ne'ebé joven, hanesan iha labarik barak, iha esperansa boot ba futuru. Maibé, iha inísiu ne'e, nia deskreve Jerusalém ne'e, ha'u hanesan, epá, nia atu dehan saida loos. Hanesan nia dehan liu de'it, temi liu de'it, maibé nia ko'alia kona-ba sidade ne'e riku loos, iha buat furak di'ak barak, maibé iha dekadénsia morál. Fé ne'e loron ba loron, hanesan buat ida, hanesan formalidade de'it, i depois ema ukun-na'in sira, loos de'it ukun-na'in ida agora ne'e sé de'it maka tau iha ema seluk nia oin nu'udar líder, you know, iha suku ka, iha igreja, iha parókia ka, iha ministériu ka, iha ne'ebé ka, ne'e hotu, hanesan iha hanesan matan-delek ba ema seluk ne'ebé abandonadu. Se buat ne'e, hanesan nia temi liu de'it, mas ha'u haree hanesan nia sengaja uitoan, you know, hanesan uitoan deskreve Timor nia nesesidade ohin loron. La'ós hanesan akuzasaun ida, maibé hanesan pontu ida ba ita atu reflete, será que ida-ne'e mós ilas ida, ilas ida ne'ebé nia naran ilas falsu ida. Subar hela iha kotuk. Ne'e mak entuziazmu boot ne'e mós, ya, hosi ema rihun ba rihun ne'e hira maka rona mensajen, ema sira iha estrada ibun ne'e hira mak rona mensajen, hira mak domingu ba misa, hira maka, quer dizer, ida-ne'e orsida imi ko'a tiha, labele. Nah, ida-ne'e di'ak. Ida-ne'e maka pensamentu krítiku. Ida-ne'e maka furak. Ita labele, hanesan ami sira-ne'e maka sukat-sukat. Ami labele be sada, darsá, ne'e. Ha'u hahú ona, quer dizer, wainhira ha'u tradús ne'e, ha'u design hela retiru 8 dias ida, ba sé mak presiza. Mas liuliu dirije ba relijiozus, na'in-lulik. Ne'e, ho testu ida be hato'o ba igreja, ou seja, dehan ita-nia, ne'e diskursu, kan iha diskursu ba autoridades, diskursu ba igreja. Ne'e, ida be katedrál ne'e, ba bispus, saserdotes, katekistas, relijiozus, ida-ne'e, tanba buat ida perfumu, atu sai perfumu hanesan ohin maun Rui husu ne'e. Iha ne'ebá kan nia dehan guardar o perfumu ne'e, primeiru dehan fila fali ba hun, entaun presiza redeskobre fali ita-nia hun, iha ne'ebá nia temi kategoria ida-idak, hun ba ha'u-nia vida cristã, hun ba ha'u-nia saserdósiu, ba ha'u-nia ser katekista, ka ser relijiozu, ka, ba ita hotu-hotu ida-idak, deskobre ita-nia hun, redeskobre fali morin evanjellu nian ne'ebé ema ida-idak simu. No morin ida-ne'e la'ós atu rai mesak, maibé depois atu fahe, atu rega hotu ba ema seluk, no atu rega ne'e, nia iha ne'ebá sita São Marcos nia versaun kona-ba epizódiu ida-ne'e, ne'ebé iha ne'ebá espesifika katak Maria de Betânia atu bele rega ne'e, nia tenke fera frasku vidru mina-morin nia fatin ne'e, katak tenke iha kulit ida, iha buat ida, iha distrasaun ida iha moris ne'ebé presiza tau sees, presiza harahun atu bele mina morin ne'e hanesan morin ba ema hotu, nia morin ne'e to'o ka da'et ba ema hotu-hotu. Ha'u la hatene ohin ita-boot nia hakarak aprofunda ne'e oinsá, mas ha'u hanoin se uluk Santu João Paulo II nian dehan ba ita dehan imi maka masin rai nian, imi maka roman mundu nian. Ha'u la gosta kanta ida be, kanta Tasi Tolu nian, imi maka be mundu nia roman, imi maka rai nia masin. Ya. Ne'e ha'u rona ba hanesan ne'e amá sia kole ona, orsida mak simu nia masin kaut. Ha'u la. Bom, se uluk Papa João Paulo II nia liafuan ba ita maka, ó maka roman rai, mundu nian, no imi masin rai nian, ohin loron karik ita bele simu mak ida-ne'e, imi mak perfumu, Kristu nia perfumu. Ou imi maka Evanjellu nia perfumu, imi perfumu Timor nian. Di'ak, maun Rui, be, iha perspetiva leigu ida nian, oinsá mak ita hanesan leigu ne'e bele be guardar o perfume, no oinsá mak bele difundir o perfume, iha perspetiva leigu, iha ita-nia vida loroloron. Ha'u hanoin, Amu Papa, ha'u gosta, hanesan leigu, ha'u gosta tebetebes nia husu orasaun. Ema ne'ebé mak husu orasaun, ema ne'e mós rezadór. Ne'ebé hanesan leigu, tenke reza. I lori ba orasaun. Ida-ne'e maka importante liu. Porque ha'u esperiénsia buat ida ne'ebé maka hanesan ohin ha'u atu ko'alia uluk ha'u-nia dadeer kuandu ha'u hamriik mai, ha'u bá hatete ba Na'i, ita-boot kompleta hela, i kompleta duni. I preparasoens ne'ebé mak ha'u sura ho ha'u-nia kapasidade umana, ne'e imperfeitu. Imperfeitu hela. Mas ha'u nunka hetan difikuldade boot ida to'o iha Sua Santidade Papa fila. Ne'ebé ha'u sente hanesan iha kbiit ida ne'ebé maka transforma. Ha'u sempre iha ideias ne'ebé mak ha'u dala ruma nunka imajina. Ha'u sempre iha ideias, ne'e. Kuandu, por ezemplu, preparasoens ba akampamentus. Iha inísiu ha'u bá fó ba kompañia ida de'it. Mas depois ha'u sura, lae, ha'u tenke aumenta ida. Depois ha'u sura. Mas kuandu ha'u sura, ha'u iha enkontru ida ho Amu Kardeál, ha'u sai mai ha'u hanoin ona. Ha'u dehan, entaun tenke bolu tan CCI, tanba sira prontu ona atu fó apoiu. Mas, i depois hela ona semana rua, hela ona semana rua, ha'u dehan lae, ADN munisípiu ida-idak responsabiliza ba nia munisípiu. Entaun, ha'u sente hanesan buat ne'e ha'u la hatene buat mais ida-ne'ebé. Frutos da oração. Ida-ne'ebé ha'u gosta tebetebes saida mak hanesan husu orasaun. I orasaun ne'e tanba ita fraku. Ita kbiit la iha, ita iha ketidakberdayaan. Ketidakberdayaan ne'e tanba ha'u-nia sala sira, ha'u-nia toman aat sira, vísiu sira. Hanesan ohin ha'u hatete. I ho ida-ne'ebá maka, iha orasaun mak ita iha enkontru verdadeiru ho Maromak. Ita sente. Jezuíta sira kuandu tama ba retiru, nia tenke kontempla as lindas obras do Senhor iha ha'u-nia vida. Porque só dame ho ó-nia an mak bele avansa ba prosesu sira-ne'e. Ó sente katak Na'i Maromak ho ó mak ó bele la'o iha prosesu sira-ne'e. I ha'u agradese tanba ha'u halo retiru ne'e dala rua. Maski ha'u la sai jezuíta, la sai aat liu. Retiru ne'e la'ós atu sai jezuíta. Retiru ne'e maibé ha'u agradese tanba sá, i depois ba ha'u, ha'u sempre hatete iha ha'u-nia dezempeñamentu servisu sira hotu-hotu. Ida ne'ebé mak halo ha'u, dala ruma ema bolu ha'u doutór, ha'u mnasa tiha. Ha'u mnasa tiha. Ha'u dehan lae. Ida ne'ebé mak halo ha'u hebat ne'e, aquele retiro. Ida ne'ebé mak halo. Porque ha'u servisu iha Nasoins Unidas, ha'u hetan rekoñesimentu ida ke boot tebes. Ha'u era para atu bá ona misaun internasionál integradu iha Nasoins Unidas nia misaun. Depois ha'u dehan, ei, ha'u hadomi liu ha'u-nia rain Timor. Depois ha'u mai servisu iha Nasoins Unidas kleur. Mas ida be, kuandu ha'u mai servisu iha NRSA, buat ne'ebé maka forma jezuíta sira. Eis-jezuíta sira mós. Aquela kontemplasaun haree be mundu ne'e. Ida-ne'e mak halo ha'u dala ruma komprende ha'u-nia boot, ha'u-nia maun boot ninia pensamentu sira lalais. I ida-ne'e mak halo ha'u dala ruma halo buat ida ke ha'u dala ruma ha'u mós la espera. Ha'u dehan, epá, se ha'u la halo ezersísiu ne'e, ida-ne'e, ha'u ne'e la folin buat ida. Iha ha'u-nia karreira, iha ha'u-nia nasaun. Tanba ne'e mak ha'u haksolok tebes, amu dehan, amu hakarak halo 28 dias, ha'u ne'e. Ha'u-nia joven sira, CPA sira, sira, ha'u aproveita oportunidade. Tanba ida-ne'ebá iha tezouru ida ke rohan-laek. Ita labele deskreve, ita labele deskreve ho ita ninia liafuan sira. Ita só bele, konsolasaun másimu ne'ebé mak ita bele dehan mak ne'e agradeser Na'i Maromak ne'ebé mak haraik grasa ne'e iha Santu Inácio Loyola. Ha'u hanoin Greg, kuandu ha'u-nia kolega Greg, amu boot jezuíta nian, iha Filipinas, mai vizita. Iha ita-nia filozofia, ita estuda Marx. Leitura ne'ebé Marx halo, análize konjuntura polítika, jeopolítika, buat sira-ne'e, jeoestratéjiku. Ne'e sá tinan? Foin sékulu pasadu. Mas Inácio deskobre tiha ona iha sékulu hira liubá. Ne'ebé ami rua ko'alia halimar dehan, oh, i grasas tanba ha'u servisu iha Ministériu Investimentu Estratéjiku. Entaun, ha'u iha NRSA, tanba ne'e mak ha'u dala ruma ha'u book hela ita-boot nia membru sira. Mas, prontu, ne'e off record ne'e ita de'it. Dala ruma ne'e, ha'u bolu hela, ha'u bolu João, ha'u mai hatete ba amu boot, amu boot tan ida, amu boot tan ida. Porque ba ha'u mak ne'e, aquele Amu boot ezersísiu, se uluk saya agora. Aquele ezersísiu ne'e importante tebes. Inácio halo tiha ona, Marx sira foin daudaun. Ne'ebé mak influensia tebetebes sékulu ida. Ya, influensia tebes sosiedade boot ida iha sékulu ida nia laran. Mas Inácio, i nia halo tiha ona. Ne'ebé ba ha'u, hanesan leigu maka ne'e orasaun. I ne'ebé mak momentu ida ne'ebé mak ita lori hotu ita-nia frakezas, ita-nia kbiit sira, tau iha Na'i Maromak nia oin. Di'ak, be, iha reuniaun iha katedrál ne'e, hanoin Papa mós hela mensajen ida ne'ebé umillante tebes, ne'e? A very humble message ba saserdote sira, ba vida konsagrada sira, ke sarani Timor bolu padre sira hanesan amu, señór, ou na'i, ne'ebé ba mós atu fó hanoin mós ba amu sira, ou madre sira, ou vida relijioza sira, vida konsagrada sira, atu labele sente ida-ne'e hanesan superiór tiha fali husi ema seluk, ou sai hanesan prestíjiu sosiál ida iha vida ne'e. Tanba sá mak Papa tenke fó hanoin ida-ne'e iha ninia reuniaun sira? Iha reuniaun sira ne'ebé mak nia iha ho iha katedrál. Ha'u hanoin mensajen espesífiku kona-ba na'i-lulik sira-ne'e buat ida forte, diretu, ne'e la'ós hanesan menyinggung husi kotuk la iha, ne'e fai husi oin mak ba ne'e. No importante loos, se Santu Padre dehan ida-ne'e, hanesan ohin ita dehan Santu Padre la tutur mai inventa sasán. Ya. Nia kala iha asesu, nia ba buat sira akontese iha ita-nia rai mak hodi dehan ne'e, ha'u mós na'i-lulik ida, ha'u mós sente hanesan mensajen ne'e dirije ba ha'u, dirije ba ita hotu, no ida-ne'e ha'u-nia hanoin, mensajen ida importante loos, tanba ne'e hotu tama iha buat boot ida naran lideransa ne'e. Mesak bibi-atan, bibi-atan ne'ebé, so, iha pensamentu Santu Padre nian ne'e, nia tenke iis bibi. Nia tenke iis bibi, maibé tenke lori mós perfume evanjellu nian. Ne'ebé, ha'u hanoin mensajen ne'e, hanesan ita lalika komentáriu barak, ita dehan de'it, dehan se Santu Padre mak dehan, nia iha asesu, halo estudu naruk, halo reflesaun barak kona-ba situasaun atuál ita-nia kreda nian, maka nia hodi dehan ne'e. No se nia dehan ida-ne'e, quer dizer, ita iha duni nesesidade atu hadi'ak an iha buat ida-ne'e. Tanba jestu mós furak, oinsá ita iha, mas dala ruma, buat ne'e labele dirije de'it ba amu-lulik sira. Tanba dala ruma ita mak lakohi, mas sarani sira mak halo ita, ó tun aviaun mai, ó lori ó-nia pasta rasik mós labele, sira mak hadau mai lori tiha. Ó ita bá iha uma ruma, ita hakarak hasoru ema, ó ida bá duni tiha manu, ida bá empresta tiha xikra, ida hanesan halo ita espesiál tiha. Ita dala ruma ita lakohi, maibé piór mak ida bá aproveita ne'e. Ne'e dehan orsida hetan buat ne'e ladún di'ak, hirus, ó la hatene dehan ha'u amu-lulik, ha'u tenke hetan, ne'e mak ida-ne'e. Se mensajen ne'e loos duni ba amu-lulik sira, maibé dala ruma ita mós hanesan ema, hanesan tane ita, no piór mak ida ita aproveita ne'e. Ha'u hanoin, la hatene, durante be hanesan han hamutuk, la'o, rona, akompaña Santu Padre, liafuan ne'e sempre mosu iha nia ulun. Liafuan naran inglés dehan distractions. Distractions. Hanoin Santu Padre sebenarnya bolu ita-nia atensaun kona-ba distractions. Kan iha lian europeu ne'e buat hotu ne'ebé hahú, liafuan barak ne'ebé hahú ho dis, dis ne'e dehan opposite, no? Hanesan cansar, halo kole, descansar, entaun, culpar, fó sala, desculpar, buat sira hanesan ne'e. Agora, distraction ne'e dehan, ita-nia track mak ida-ne'e, ó-nia tujuan moris mak ida-ne'e, ó sai estadu ne'e, ó atu bá ida-ne'e, ó sai ukun-na'in ne'e, ó-nia Ó-nia truck loloos mak ida-ne'e, ó sai na'i-lulik ne'e, ó-nia truck loloos mak ida-ne'e, ó sai, ne'e, mas ne'e iha tiha buat ida ne'ebé distract. Hanesan nia dehan ba joven sira CCD ne'e, distraction ne'e hanaran vísius. Nia dehan, imi tenke mehi boot, mas saida mak halo imi labele mehi, ne'e mak vísiu sira. Buat sira ne'ebé fa'an felisidade ba ó. Fa'an felisidade ne'e dehan, mak bosok ó dehan, ne'e ida-ne'e sei halo ó feliz, kontente. Mas ne'e dura meia hora de'it. Ne'e, hanesan droga, hanesan artes marsiais, ne'ebé nia dehan artes marsiais ne'e sebenarnya hanesan abuzu ba dignidade ema foin-sa'e sira-nian, ne'e, nia fuan forte, ne'e, imi lee didi'ak iha diskursu ba autoridades, la'ós ba joven sira, iha autoridades. So, distractions ne'e, vísius ne'e, karik iha linguajen Inácio nian dehan, saida, afecções desordenadas. Jadi, ha'u-nia fuan beli tiha ba buat ida ne'ebé ha'u labele kontrola. Ba osan, ba podér, ba buat ida ne'ebé distrai ita, hasai tiha ita husi dalan ida ne'ebé ó loloos sai ukun-na'in ne'e loloos hanesan ne'e, ka sai amu-lulik ne'e loloos hanesan ne'e, maibé nia distraídu tiha, nia sai tiha husi liña, no bolu ita-nia atensaun ba ida-ne'e, no ha'u hanoin, quer dizer, ita povu sarani ona, ita hanesan Dom Basílio, Bispu Matebian nia liafuan dehan Timor, maioria baptizados, pelo menos, ya. Maibé nia dehan missão da Igreja Timor não é baptizar os gentios, mas evangelizar os baptizados. Oinsá para valores sira evanjellu nian ne'e tama duni ba ita-nia modo de pensar, modo de agir, ba ita-nia desizaun sira loroloron nian. Ha'u ohin atu dehan buat rua, mas agora haluha tiha ona ida seluk. Ne'ebé karik deskansa mak bele. Di'ak, ohin ita toka ona tópiku ida-ne'e. Papa Francisco komesa ninia omilia iha Tasi Tolu ho mensajen husi profeta Isaías nian, ne'e. Sidade ida ne'ebé mak prósperu, maibé mós iha dekadénsia morál. I ha'u hakarak husu primeiru oinsá ida-ne'e relevánsia ho ita Timor, ohin amu esplika uitoan ona kona-ba ida-ne'e, bele aprofunda ida-ne'e. Ida tan mós nia iha testu ne'ebé mak hanesan mós ko'alia kona-ba be loke ho ida-ne'e, um menino nasceu para nós, um filho nos foi dado, ne'e. Oinsá mak ita reflete ida-ne'e, be meninu ida, labarik ida mai tan ida, oan ida, labarik ida mai tan ita, oan ida fó mai ita. Oinsá mak ita reflete ida-ne'e, liga ho Papa nia vizita hanesan susesór Kristu nian mai Timor. So ita bele reflete ida-ne'e hanesan ne'ebé. Hanesan um menino nos foi dado, nos foi dado e nasceu para nós, nasceu para nós. Nasceu para nós. Ba ha'u, amu Papa tau ne'ebá parágrafu ida mesak ketak. Entaun, nia sentidu ida ke forte tebes. Hanesan ohin iha inísiu ha'u hatete ona, ha'u kuandu lee rona ida-ne'e, epá. Atu hatete de'it katak ne'e grasa ida. Grasa ne'ebé mak ita simu husi misionáriu sira. I depois grasa ida-ne'e maka ita identifika ita-nia an. I ha'u hanoin amu ohin ko'alia kona-ba distrasaun ne'e loos. Tanba sá amu Papa ha'u hanoin hateten katak iha momentus ne'ebé mak difisil, ita forte. Maibé iha momentus ne'ebé mak buat hotu-hotu di'ak, la iha presaun nia laran, ita fraku tebetebes, ita lakon tiha ita-nia konsisténsia ne'e. Ne'ebé loos duni, o menino que vem ne'e, se iha kontestu profeta Isaías nian, katak iha situasaun moris ne'ebé mak ita lakon tiha distrasoens oioin, Nai Maromak promete Salvadór ida. Mas iha kontestu reál ita-nia Timor-Leste, ita simu duni grasa ida-ne'e tiha ona. Mas e depois, distrasaun. Dala ruma, vokasaun ne'ebé mak ita asume hanesan jovens, hanesan foin-sa'e, hanesan padres, hanesan mós lideransa, ita hotu-hotu dala ruma iha presiza atu purifika beibeik. Ne'e duni vizita ne'e iha kontestu purifikasaun ba ita-nia chamamentu sira, ita-nia knaar sira. Ne'ebé maka hetan distrasaun ida ne'ebé mak boot tebetebes, provoka husi saida maka ita rasik enfrenta, ne'e. Ita sai tiha indiferente, ita sai tiha malirin, ita lakon tiha perdaun, kompaixaun, lakon tiha rekonsiliasaun, krizes oioin ne'ebé mak ita ida-idak nia enfrenta hanesan iha tuir ida-idak ninia vulnerabilidade. Hanesan ita ema ne'e kan ida-idak iha ninia kelemahan. Balu iha família nian, balu ninia frakeza iha justisa, frakeza iha osan, balu frakeza iha feto, buat oioin, iha jenerozidade. Entaun, buat sira-ne'e hotu, Amu Papa ninia to'o mai ne'e, ne'e mós hanesan mai atu bolu fila fali ita. Grasa ida ne'ebé maka ita simu. Ita espera katak ida-ne'e halo moris fila fali buat ne'ebé maka morna tiha ona, malirin tiha ona iha ita-nia vida. I ita halo ita-nia vida ne'e hanesan ohin, hanesan Amu Papa hatete, mediokre. Uluk iha ami-nia novisiadu ne'ebá bolu setengah-setengah, suam-suam kuku, morna, manas mós lae, malirin mós lae. Entaun, ida-ne'e hanesan konvite ida atu revive fali ita-nia fé, bazeia ba Evanjellu. Ne'ebé, hanesan ohin Amu hatete, ne'e mensajen ida ke integradu tebetebes. Liga hotu-hotu ho kamadas sosiais sira hotu-hotu, ema hotu-hotu. Atu konvida ita atu la'o fila fali tuir Evanjellu nia hanorin. Ida-ne'e maka ha'u bele fó komentáriu kona-ba ida-ne'e. Amu hakarak komenta buat ruma? Bom, ha'u hanoin, ita selebra misa Na'in Feto nian, ne'e mak hodi lee Evanjellu ida-ne'e, maibé depois ha'u hanoin, kosok-oan ou labarik, ne'e hanesan mós iha Evanjellu, ne'e ba Papa Francisco ne'e enkaixa di'ak loos ho nia virtude sira ne'ebé nia tane aas iha nia papadu, ne'e maka umildade, simplisidade, hanesan nia dehan iha alma ne'ebá ne'e deixar-se, hamamar ita-nia an atu Na'i Maromak tau matan, hanesan labarik ki'ik ida. Nia, ne'e mesak valores sira ne'ebé nia tane aas, ida ne'ebé la autosufisiente, maibé hanesan konfia an ba Na'i Maromak. Loos duni iha omilia ne'e kan nia dehan, labarik ki'ik ne'e ne'e hanesan resposta Na'i Maromak nian ne'e fó ba dekadénsia morál ne'ebé iha, ne'e Na'i Maromak la intervein ho kilat ka, ho forsa ka, ho saida. Maibé ho ne'e, kosok-oan ida ne'ebé, hanesan nia dehan, iha kosok-oan ida-ne'e moris, nia dehan até fuan ne'ebé toos liu mós bele sai mamar, no Ida-ne'e bolu ita ba ternura, memang nia omilia ne'e ko'alia kona-ba buat boot ne'e Maromak nia ilas rua, ida maka ilas aman nian, ilas forsa nian, autoridade nian, maibé mós ilas inan nian, reprezenta ho kai-ba'uk ne'e, ilas ternura nian, ilas ida-ne'e. Agora, ha'u wainhira tradús husi inísiu ne'e, ha'u hanoin hela orsida karik sei halai ba ita-nia fakta katak ita nasaun joven ida. No, Santu Padre la dehan mós, de facto ida-ne'e mak ita iha. Ita hanesan nasaun ida karik sei seidauk adolexente tan. Seidauk, se tinan 20 ona, maibé ne'e kan ema maka to'o 17 anos ne'e, 15, adolexente, nasaun ida. Ne'ebé ita hanesan, importánsia husi nia vizita ohin ne'e ne'e, nia bolu ita ba atu sai ki'ik ne'e. Iha ema seluk nia oin ne'e ne'e, tanba ne'e mensajen hasoru krize balu ne'ebé ita hanaran, karik Amu Papa la temi diretamente, mas buat sira ita hanaran dekadénsia morál ne'e. Ema sai prepotentes iha sosiedade ka, ema ne'ebé hanesan nia maka matenek mesak de'it ka, ema ne'ebé hanesan autosufisiente ka, ema sira ne'ebé iha vísiu sira ne'ebé kontráriu ho virtude sira ne'ebé labarik ida iha. No ida-ne'e marka hela ita-nia nasaun ida ne'ebé ita bele dehan sei labarik ne'e, no nia nu'udar pastór ida bolu ita-nia atensaun ho imajen ida-ne'e, atu, ya, ha'u hanoin ne'e, ha'u-nia haree hanesan ne'e. Ha'u lembra amu jerál, amu Nicolas, ne'e dehan, Santu Inácio bolu ne'e spiritual exercise. Ó halo ezersísiu ida ba redensaun, ha'u hanoin loos. Papa Jezuita ida ne'e. Ninia termu sira, ninia hanoin sira mai ne'e, very Jesuit iha ninia vida ne'e, ninia saida. Iha, ha'u hakarak pergunta ida rua ikus tolu uitoan ne'e ne'e. Ida agora ne'e hakarak amu sira, amu no maun Rui mendalami tan liután mensajen ne'ebé mak be Papa fó ba joven sira. Nia ko'alia kona-ba Kain ho Abel oho malu ne'e. Iha, oh, Kain oho Abel ne'e. So, nia ko'alia depois de be Kain oho be Abel ne'e, Jesus, ó halo saida ne'e? Kada vida é sagradu. Ó halo kanek ema ida ninia raan ne'e mai to'o ha'u. E, obviamente, Papa ko'alia kona-ba dala barak problema sira ne'ebé mak akontese iha ita-nia sosiedade ne'e, husi ita-nia joven sira ho arte marsiais sira, ou grupu sá de'it, ou problema sá de'it mak barak akontese iha joven sira-nia, iha nia vida nia laran ne'e. So, ida-ne'e hanesan hakarak atu maun Rui no amu mendalami de'it ida, iha haklean liután mensajen Papa nian. Sin. Ne'e testu ida ke furak tebetebes. Ne'ebé maka Santu Padre hakarak partilla ho ita. Atu hatete katak dehan moris ne'e ne'e Na'i Maromak ninian. I ita ema ne'e Na'i Maromak halo tuir ninia ilas. Tanba ne'e mak ha'u hanoin kuandu Kain oho Abel, i Santu Padre bolu atu ita hotu bele kontempla buat ida-ne'e. Katak dehan liuliu joven sira, foin-sa'e sira, ne'ebé mak hakbesik an ho arte marsiais, i lori liu, estrema liu, ba liu radikalidade. I sira iha ne'ebá Na'i Maromak hatete dehan ninia alin, ninia suspiru ne'e ne'e to'o iha Na'i Maromak ninia tilun. Ne'ebé ha'u hanoin atitude saida de'it ne'ebé mak ita halo hasoru ita-nia maluk ida, buat ki'ikoan de'it. Ida-ne'e ita tenke hahú kontempla katak ne'e ita halo ba Maromak. Ha'u hanoin testu ikus kuandu iha juís finál, Jesus mós ko'alia kona-ba ida-ne'e. Katak saida de'it ne'ebé mak ita halo ba ita-ninia maun-alin sira, ida-ne'e ita halo ba nia. Ha'u hanoin ida-ne'e maka leitura ne'ebé maka joven sira, ita-nia maluk sira ne'ebé mak tama iha arte marsiais, presiza mós atu reflete kle'an kona-ba ida-ne'e. Para depois, labele moris, ha'u hanoin Santu Padre ko'alia liafuan ne'ebé maka furak tebetebes. Labele hanesan terjebak iha buat ne'ebé maka ita haree dehan di'ak. Mas lae ida, buat ne'e nia la'ós be, nia la dura. I nia la'ós loloos. Ida-ne'e, i joven sira presiza, ita hotu-hotu presiza atensaun ho ida-ne'e, ida-ne'e maka ha'u hanoin ha'u bele ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ha'u hanoin epizódiu Cain no Abel no ezalta buat ida naran sakralidade de vida. Ne'e ha'u hanoin, Rui, ha'u hanoin ne'e mensajen ida boot loos. Rui ne'e dehan imi rua hotu, imi rua mós Rui. Maun Luis ne'e, total Z ida ba Español. Tanba nia ezalta dignidade moris nian nu'udar dom ida Maromak fó no ita ema labele por motivu sá de'it hasai no. Mas, bom, funu la iha ona. Pelumenus agora, violénsia la iha ou la barak, oho malu, ne'e ba, oke. Mas oho é sempre oho. Oho ne'e la'ós de'it hasai ema nia vida, hasai la'ós ema nia vida, mas ema nia, la hatene, ema nia, la'ós ema nia moris ida be dada iis, ema nia vida, ema nia kehidupan, entaun. Por ezemplu, halakon ema nia futuru, entaun. Por ezemplu, violénsia ba labarik feto ida, totalmente nia mate ona, entaun. Ou empata ema seluk, loloos labarik ne'e matenek, nia bele ba eskola iha liur, maibé tanba, oh, ida-ne'e ha'u-nia primu, haruka tiha mak ha'u-nia primu, faak hela mós haruka ba, prontu. Ema ida ne'ebé loloos bele aporta buat barak, ida-ne'e lae tiha. Jadi, oho ne'e barak loos, ya. Ha'u hanoin, ha'u sei lembra hela em 99 komemora be 10 anos masakre Suai ne'e, ne'e ha'u bangga loos, ne'e ba tanba ha'u reprezenta kompañia, ba hato'o liafuan, ha'u ko'alia kona-ba kultura de vida. Hasoru kultura da morte. No depois liu ida-ne'e, señór Xanana ba ko'alia, nia atu halo referénsia ba ha'u. Kultura de vida, hanesan, ohin padre ida ko'alia ne'e, padre ida ohin ne'e, Florentino nia alin ne'e. Nia la hatene tiha ha'u-nia naran, no. Mas ha'u sei lembra hela ida-ne'e. Ne'e liafuan boot, kultura de vida. Ne'e tanba ita funu naruk, violénsia naruk, ne'e kan hamosu buat ida naran konfuzaun de valores, no. Iha 99 tan, ka mai to'o agora masih iha hela. Mate, buat hotu mate la'ós. Quer dizer, ema mate, animál mate, sunu rai, no, hanesan gosta hafahe ema, gosta, hanesan liafuan pensamentu sira ne'ebé separa ema, hamonu ema, hanesan hamate ema, intinya hamate ema. No, ida-ne'e, tanba ne'e ita bele, ita haree hanesan lia mate sira, por ezemplu, iha Timor ne'e. Lia mate sira, nia mak gasta osan barak liu, halibur ema barak liu, lori tempu barak liu, kompara ho lia moris sira. Imi haree, dia 1, dia 2 de novembro. Selebra santu santa sira, ema uitoan loos iha misa ne'e. Ha'u nota hela tinan-tinan nu'udar Amu Lulik. Selebra santu santa sira ne'e. Ne'e solenidade. Komemorasaun ba matebian, oh no. Ne'e imi hatene de'it ona ba dalan kraik ne'e mós taka hotu. Ai-funan ne'e hanesan foho oan ne'e hanesan. Ne'e, pois ita hanesan besik loos ba mundu matebian nian ne'e. Konta ema mate ne'e hanesan nia sei moris hela. Quer dizer, la'ós ida-ne'e. Hanesan iha kultura da morte ida ne'ebé ita presiza halo oinsá para kultura de vida ne'e maka prevale, nia maka Loos duni ita fó onra ba matebian sira, ita halo memória ba sira, no sira, ne'e loos. Maibé kultura de vida ne'e, ne'e mak tenke tane a sakralidade de vida, labele hanesan istória ne'e kan ida oho ne'e mak hatán fali ba Nai Maromak, halo an loos ne'e, be ha'u ne'e kala guardiaun ba ha'u-nia maun-alin ka, eh? Hanesan tanba jake moris hamutuk ne'e buat hotu interkonektadu, eh? Ha'u labele dehan katak ó-nia susar ne'e la'ós ha'u-nia be, la'ós ha'u-nia responsabilidade, eh? Ne'e buat ida, ó-nia moris, ó-nia moris, ha'u-nia moris, ha'u-nia moris. Ne'e hotu tama iha buat ne'ebé Santu Padre bolu atensaun ba ita hotu tanba nia ko'alia barak kona-ba fraternidade, kona-ba mizerikórdia, kona-ba kompaixaun, kona-ba tau matan, tau matan ba jovens, tau matan ba katuas-ferik, barak loos seru ida-ne'e, di'ak ba ita atu aprofunda no se ohin ita dehan, se ita bele halo hanesan programa oan ida ba reflesaun. Buat sira-ne'e hotu mós la'ós de'it ho programa ne'e, depois ita, quer dizer, vizita ne'e rasik de'it, konsiénsia foun sira ne'ebé ita iha, inspirasaun foun sira, ne'e hotu, ne'e de'it ona mós grasa boot ida tiha ona ne'ebé hahú servisu daudaun ona iha ita-nia, ita-nia fuan, ita-nia rai. E depois ida-ne'e forma ita, halo ita-nia karáter ka ita-nia personalidade ne'e integradu. Ita-nia rasionalizasaun, ita-nia emosaun ne'e la'o loos, la'o hamutuk. Porque ha'u mós iha amigus barak ne'ebé maka balu ne'e envolve iha buat sira hanesan ne'e, krimes, oho ema. Sira-ne'e ne'e, em termos de karáter, personalidade, sira-ne'e vulneravel tebetebes i perigozu tebetebes. Porque iha momentu ne'ebé mak normál hela, ne'e sira di'ak. Mas iha momentus ne'ebé mak iha xoke ruma, iha buat ruma ne'ebé maka presaun ne'ebé mak boot, ninia rasionalizasaun hotu, buat hotu-hotu lakon, hotu la la'o. I nia bele sai fila fali hanesan fali lobu ka, feroz. Ema dehan feroz tebetebes ba ninia maluk sira, ba ninia família, ba nia nasaun. Tanba ne'e maka ita rekorre ba Evanjellu, ba Nai Maromak nia liafuan para depois ne'e hanesan rikusoin ida ne'ebé maka atu bele enrikese ita, hakbiit ita hanesan ema. Atu nune'e ita bele la'o ita-nia moris ne'e kontroladu. Ne'e mak ha'u hanoin, ha'u hakarak aumenta tan ba ida-ne'e. Hanoin kultura da morte ohin ha'u dehan ne'e, i ha'u ohin haluha temi, mas hanesan bele iha perigu ba to'o la'ós de'it ema, animál, ai-horis, maibé to'o ba buat sira hanesan ita-nia identidade, ita-nia morál, ita-nia fé. Se Santu Padre dehan kuidadu ho lafaek ne'e, lafaek sira ne'ebé mai to'o hamate han ita-nia buat sira ne'ebé ita tane aas, valores tradisionais, iha buat ne'e sira kona-ba família, relasaun sosiál, buat sira ne'ebé tane aas servisu hamutuk, fahe vida ba malu, buat sira ne'ebé Timor tane aas ne'e, labele lakon tanba ideolojia foun sira merkadu nian, no konsumerizmu nian, buat sira ne'ebé tau sees Nai Maromak. Tanba buat sira-ne'e to'o mate hotu, to'o bele ita-nia fé, ita-nia identidade, ita-nia, no ida-ne'e maka, ne'e hotu tama iha buat boot ida naran kultura de vida, sakralidade de vida. Loos duni dehan estritamente buat ne'e refere ba ema, ser umanu ida-nia moris, ya. Maibé iha ensinamentu Santu Padre nian, kona-ba tau matan ba kaza komún ne'e ne'e, buat ne'e belar ba buat barak seluk, ba bee-matan, ba animál, no se ita oho manu ida, Tanba ita atu han, oke, Na'i Maromak permite. Maibé ha'u liman katar, ha'u hakarak hatudu ba imi dehan ha'u ne'e atiradór nomor satu iha Timor. Para manusia ne'e bá tiru mate tiha, ne'e pekadu. Ne'e pekadu ekolójiku. Pekadu foun ida ne'ebé soe plástiku arbiru, ne'e hotu tama ida-ne'e. Ne'ebé ita presiza haree ba buat ne'ebé kle'an liu iha ensinamentu Santu Padre nian, iha omilia iha Tasi Tolu ne'e hanesan ita fila hanoin de'it ona mak belak, ai-bauk, lafaek, ida-ne'e. Mas introdusaun ida ha'u dehan ne'e hanesan nia hanesan bahasa kan licik uitoan, entaun nia temi hela dehan, ne'e Jerusalém maka ne'e, maka ne'e mós imi-nia situasaun hotu, ida-ne'e imi haree de'it bá. Tanba, depois parte ida introdusaun ne'e taka ho konvite ba buat boot tolu, naran konversaun, mizerikórdia no kura. Situasaun ida ne'ebé Jerusalém iha ne'e, ne'ebé karik mós Timor iha, presiza buat tolu ne'e. Konversaun, tanba buat sira hanesan relasaun ho ema seluk, ho natureza, buat hotu no fim, primeiru é konversaun ida. Hadame malu haat ne'e, hadame malu ho Na'i Maromak, ho ema seluk, ho an rasik, entaun, dala ruma ita la dame ho an rasik, ó la dame ho nia an ne'e, sai bá ne'e. Labele simu an, tuur mak ne'e, ih, Na'i Maromak halo ha'u bonitu tiha hanesan ne'ebá karik di'ak. Na'i Maromak halo ha'u riku tiha. Misal, ema la dame ho nia an rasik ne'e sai bá buat hanesan aat. No hadame malu é konversaun, é rekonsiliasaun ho meiu ambiente, ho animál sira. No? Ita tuur hela hanesan ne'e mak sakunar ida liu ne'e, agora sakunar ne'e tenke mate. Ne'e tenke mate agora. Para agora sakunar inan kala bá buka han ba nia oan sira, mas problema la'ós sakunar, problema iha ne'e. Problema ita-nia falta de paz ne'e, iha medu, iha ta'uk, iha konseitu, prekonseitu sira ne'ebé ita iha tiha ona, dehan sakunar ne'e perigozu, no aat, no nia tenke mate, no. Nah, ida-ne'e. Jadi, konversaun, mizerikórdia no kura ne'e, ha'u hanoin, Santu Padre omilia ko'alia kona-ba Jerusalém, maibé ha'u haree ida-ne'e indiretamente dirije ba ita. Ida, iha be kada be Papa nia diskursu sira-ne'e, nia sempre dehan ne'e, até ke nia atu bá, nia sente laran monu ho povu Timor, ho rai Timor, nia ko'alia kona-ba buat ne'ebé mak di'ak liu iha Timor ne'e, nia ko'alia, depois de kardeál ko'alia, nia ko'alia kedas la'ós ai-kameli, la'ós ida-ne'e, ninia povu ne'e. Ida-ne'e, ha'u hakarak maun Amu ko'alia uitoan kona-ba ida-ne'e. I mós imi-nia impresaun ne'e, impresaun haree sarani Timor ninia resposta ne'e, resposta ba Papa nia vizita ne'e, i liga ho fiar iha Timor ne'e, ita Timor nia fiar ba iha ita-nia kreda no ita-nia kreda iha Timor. So, Amu bele komesa. Ha'u hanoin ida-ne'e ita agradese, karik ita dala ruma hatene ona, maibé komu ida-ne'e Santu Padre nia liafuan halo ita hanesan fanun loos ita. Ha'u mós atu dehan loloos ne'e durante ne'e ne'e, ha'u ladún be hanesan hanoin to'o iha ne'ebá ida. Ita sempre hanoin rikusoin Timor nian, hanoin ona maka kafé, mina, ai-kameli mós ha'u la hatene. Ema ruma tenke update ita dehan ai-kameli ne'e hira agora iha Timor ne'e. Iha duni ema halo plantasaun ruma ka lae, iha buat ne'e esporádiku, ita haree ema nia uma oin. Ne'e jardín ita-nian ne'e iha ai-kameli ida. Agora, ita dala ruma hanoin, mas Santu Padre fó hanoin ita dehan ne'e ema, povu ne'e maka ita-nia rikusoin boot liu. No ida-ne'e ezalta loos Santu Padre nia ensinamentu, nia umanidade, kona-ba importánsia ema nian nu'udar sentru iha buat hotu ne'ebé ita halo, atu asegura ema nia protesaun ba ema nia vida, ba ema nia prosperidade, ba pás, ba rekonsiliasaun. Tema boot sira hotu ne'ebé nia iha, iha ba atu, ba ema nia di'ak, ba povu ka ba reinu nia di'ak. No ida-ne'e, buat ida ita apresia loos, nia mós, ema ne'e iha okaziaun barak, iha vizita ne'e, nia temi liuliu maka joven sira ho ferik-katuas sira. Tanba saida, ida-ne'e maka de facto Timor nia situasaun, ita dala ruma ha'u hanoin dehan Timor ne'e krize de senioridade uitoan. Iha ita rejiaun kompañia mós hanesan ne'e, ema mesak joven de'it. Katuas ona maka ha'u ne'e. Be, ha'u mós lakohi sai katuas, mas pasiénsia buat ne'e mai ona. Iha ita-nia povu mós hanesan ne'e, iha prezensa, hanesan 65% timoroan ne'e iha menos de 30 anos, no? No, ida-ne'e, hanesan transmisaun de valores. Hanesan Santo Padre dehan, ema joven sira iha entuziazmu, iha esperansa, iha futuru, ema katuas ferik sira iha sabedoria. Memória istória ke ne'e hanorin sira uma vida, ne'ebé, mas transmisaun ne'e hanesan menus tiha tanba nia be, buat bulan sá, persentajen ne'e hanesan dook loos. Iha ema joven barak, katuas, ema ne'ebé iha esperiénsia no bele transmite valores ne'e hanesan menus no ida-ne'e ita bele, ais nia dehan rikusoin Timor nian mak nia povu ne'e buat ida tenke fanun loos ita, no? Hanesan renova fali ita-nia kritériu sira, ita-nia policy, ita-nia desizaun sira, tantu igreja komu iha Estadu, sosiedade sivíl nia be, nia prosedimentu sira. Ha'u hanoin, amu ko'alia ona aborda furak loos. Ha'u hanoin povu ne'e mak tenke, hanesan amu ohin dehan, povu ne'e mak tenke sai sentru. Sentru ba ita-nia projetu sira hotu-hotu. Se ita hanoin katak dehan atu fó perdaun ba malu, atu buka malu, atu diálogu, é tanba povu ida-ne'e. Se ita hanoin dehan atu hakerek violénsias, atu husik hela prioridades partidu nian ka, grupu nian ka, ne'e tanba povu ida-ne'e. Ne'ebé amu, ha'u hanoin, hanesan amu ohin dehan, amu Papa husik hela, hanesan fanu hela ita atu haree saida mak importante liu ba hotu-hotu atu fó atensaun. Ne'e duni nia la refere de'it ba sarani, maibé refere ba povu ida-ne'e. Duni ba igreja mós hanesan, atu serví povu ida-ne'e. No mós ba na'i-ulun sira, governante sira, ba joven sira hotu-hotu, ita hotu-hotu tenke koloka ona saida mak intereses ka mehi hakarak povu ida-ne'e ninian. Intereses ho mehi povu ida-ne'e ninian mak halo ita atu bele halakon tiha ita-nia intereses partikulares sira. Ita tenta atu halo esforsus oioin para hatán loloos ba povu ne'e ninia intereses. Ida-ne'e mak ha'u hanoin mensajen ida ke forte tebetebes husik hela ba hotu-hotu. Ne'ebé ha'u hanoin to'o agora, to'o ohin loron ha'u hanoin hela de'it, epá, saida loos mak ida-ne'e. Santu Padre fó hanoin ita dehan povu maka ita-nia rikusoin boot liu, buat ne'ebé furak liu husi Timor mak ita-nia povu, dezde tinan barak iha luta ka ohin loron, sempre ema boot sira, liuliu iha mundu polítiku ne'e kan, ko'alia ne'e kan hodi povu nia naran. Ya. Ema dala ruma se ita haree ema ruma hanesan na'ok osan estadu nian ka ba nia an ne'e, ade, lori tiha povu nia naran maka ba ne'e. Mas ha'u hakarak aumenta de'it tuir ha'u-nia hanoin katak se Santu Padre dehan ida-ne'e, ita tenke konekta ida-ne'e ho buat ensinamentu boot ida naran fraternidade. Fraternidade ne'ebé nia repete beibeik, ne'ebé mesak valór boot ida São Francisco de Assis, ne'ebé halo Santu Padre hakarak hili naran ida-ne'e. Ne'ebé ba Francisco de Assis ne'e kan loro-matan mós ha'u-nia maun-alin, mate até morte mós ha'u-nia irmán morte, buat hotu-hotu. Mesak irmãos no irmãs. Fraternidade umana ne'e. Ne'ebé nia dehan ba joven sira, nia dehan diferensas ne'ebé iha, la'ós motivu atu sai inimigu ba malu, maibé konvite ba respeitu no kolaborasaun. Ha'u hanoin dokumentu boot fraternidade umana ne'e, ne'e komu asina ho imam ida musulmanu, ne'ebé karik dala ruma hanesan automatikamente ita hanoin dehan buat ne'e ne'e atu hanesan ko'alia kona-ba relasaun entre ema ne'ebé relijiaun diferente. Ita Timor, maioria katóliku, sin, mas diferensas barak. No la simu malu barak. No kaer diferensas ne'e envés hanesan motivu ida atu hatún malu, atu, ha'u hanoin igreja nia knaar, igreja nia knaar atu be bridge, atu konekta, ita agradese dehan Señora Ministra Edukasaun dehan ona katak buat ida fraternidade umana ne'e tama ona ba kurríkulu, ba eskola sira iha ita-nia rain, ita agradese, mas ida-ne'e eduka foin-sa'e joven sira, mas agora ita sira ne'ebé agora kaer knaar. Ha'u hanoin konvite ida-ne'e ba povu nia di'ak ne'e ne'e, saida mak ita tenke halo iha fraternidade ne'e. Diferensa sira ne'ebé ideolojia ka, iha ideolojia ka, iha buat sira mosu husi istória ka, ne'e la'ós buat fasil atu halo, maibé ita bele tenta atu halo tal ke fraternidade ne'e katak vive iha diferensas ida ne'ebé bele hasoru malu ne'e, ho de'it buat ida ne'ebé atu tane aas seres umanus ka povu timoroan ne'e. No ida-ne'e, ita la hatene igreja bele halo knaar oinsá atu bele hanesan sai, hanesan halo mensajen ne'e ne'e sai efetivu iha ita-nia rain, liuliu haree ba dezafiu sira ohin loron.